Jadi mereka melakukan pola pendekatan yang unik, dalam artian bukan visual flight, bukan juga instrumen. Lantas apa? Nah, semi ILS. Karena Gimana itu? secara visual tidak mungkin, jarak pandangnya sudah terbatas. Secara instrumen yang membantu mereka mendarat di bandara itu ada sedikit permasalahan. Jadi yang mereka lakukan, kapten ini menerbangkan pesawat. First officer membantu membacakan ketinggian dan juga jarak pesawat terhadap bandara.